Jadi kamu usah kiwasi api-api sama ketua kamu harus terjaga karena ya pandai-pandai dah kamu lah, kamu tidak ajab. Nah, ketuanya jangan sampai was nyentuh nih. Nah, kenapa dok ketua? Oh iyo, kau harus siap nyen dah. Siap. Jumpai dah. Jadi anak cawa ko matian dia. Apabila wat jama api-api sidiniku, kamu tanggung jawab sebagai ketua harus terjaga. Jadi kena yo hat yo kiwat api-api di badanku il. Iku Oh, ewe yo. contoh hak wasi Aduh. agak Nah, langsung langsung nah. Langsung pak. Gak usah itu. Ada, ada. Agak Misalkan, api. nah, langsung, nah, kena maksudku. Sebagai Nah. ketua, kamu jangan sampai ya tersentuh lah. Kira-kira sih lu tanda tangan segala macam apa? Nggak usah benopai urusan tanda tangan, nasi jelas kam jaga lapah mit ibu kota. Ah, Ji kam ji haga mulang tengah bingi. Nangguh mak niku cuma kajung mo. Aduh. Api hane. Dia restu eh. Ah, yo kadu nangguh nyin. Boleh kecil lah kepak kam sama kepak mak nangguh gelak ni kam bakas. Jadi Jadi nyak.